Kadang-kadang yo heran pulo Buyuang mancaliak urang lah batanyo-tanyo ka Buyuang tadi kan. Bilo Yuang ka babini lai ko Yuang? Ah, pertanyaannyo ndak anjak jadi ka babini ko lah samo Buyuang itu. Ha? Bilo Yuang ka babini ko Yuang? Ha? Ndak jo ka babini ang lai ko? Ka lapuak tagantuang jo barang ang lai ko? Heran Buyuang, ndak ado pertanyaan nan lain dari itu tu pertanyaan tu. Ndak baperasaan wak mungkin ndak ado nyo tu. Ha? Ndak jaleh ati wak padiah kalau inyo batanyo model itu tu. Padahal ati den ramuak kalau lah ado pertanyaan model itu tu, ati den ramuak gitu. Ha? Heran Buyuang nyo. Ha? Apo salah diaragoe saketek, tanyo lah elok-elok, baa ndak babini ang namo Yuang, ka dicarian lah babini tu kan lamak juo. Ko indak. Alun jo ka babini ang lai ko. Ha? Ka lapuak tagantuang jo barang ang ko. Model itu batanyo kan padiah ati Buyuang dek inyo tu. Kadang-kadang yo payah lo nak bini ko kan. Ha? Ado ka salah dek urang kan. Ha? Mandi wak sore hari. Ha? Manga ang mandi pulo, elok ang ka sorang juo, kecek kan. Ha? Ha, ndak nyo pikia kalau sandiri ado nak mandi boneh mo kambiang dek tu. Ha, bakarajo dek model iko kan, pai pagi pulang sore. Ha, sanang carian, bini ang ndak ado doh, ndak ado paralu mancari-cari model itu bana doh. Mati-matian ang mancari, ndak ado guno doh. Anak ndak ado doh ka diagiah pitih doh. Sangko den ndak ka marokok kali tu. Ka marokok ndak makan kan. Hah? Ndak karajo den, duduak-duduak ajo den di kadai gitu kan. Ah, salah lo dek urang tu. Hah? Baa paja tu ka dapek bini tu? Hah? Karajo duduak-duduak mangalai-ngalai di dalam kadai model itu nyo. Hah? Ma ado anak gadih nan ka nio, ndak ka namuah lai urang maambiak inyo sabagai manantu lai tu. Kan kamari payah jo Buyuang maecek dinyo tu. Ado jo salah di urang tadi. Kuat dulu nak mangecek ka patang. Ah, kan ndak jo bini taun iko lai Yuang yo. Mintak lah surek anyuik ka kantua wali lai yo, kecek kan. Lah den cubo lo mamintak surek anyuik ka kantua wali patang. Ha? Mintak ka Pak Wali Jorong tu patang ko. Dijawek dek Pak Wali Jorong. Ha? Blangko surang abi baru dah kecek samo den kan. Sangko dak pandai lo den mauruih surek anyuik tu mungkin dak hari tu. Ah, tu si Buyuang dek amo tu mutuk surang tu. Nah, kena yo payah lo anak bini tu kan. Yuang. Apo, Mak? Manga ngutuk-ngutuk ang surang tu? Ndak ngutuk-ngutuk doh, Mak. Curhat di diri sendiri namo ko, Mak. Dia dulu istilah curhat samo diri sendiri tu yo. Hah? Manga curhat samo diri sendiri model itu tu? Hah? Curhat je lah samo den samo amak ang. Kalau samo amak curhat samo nyo indak nyo, Mak. Amak pacimeeh, baru mangecek ajo Buyuang baru ya, amak lah mancimeeh langsuang tu. Ha? Lah kanai ariak Buyuang langsuang tu. Ang model itu bana, wak. Ang ndak picayo ang samo amak ang tu. Kalau samo amak bacurhat, samo nyo indak nyo tu. Ndak kan ado jo solusi dek amak tu. Nyo ado solusi dek amak nyo, lai ado dek amak tu. Solusi ndak ado dek amak tu. Lah tahu ang bak amak nyo mah. Ha? Walaupun muncuang den padiah gitu kan. Ha? Tapi ati den kan elok samo waang nyo. Nak sayangan den sorang waang mah. Oh yo, Yuang. Beko tolong dipangkean coklat tu saketek dulu beko yo, Yuang yo. Ha, lah rimbun bana. Ha, beko kok rusak-rusak lo dinyo coklat beko. Nan kecek urang yo. Ha, pangke coklat tu saketek lai kurang panyakik dinyo kecek. Coklat nan ma ko, Mak? Coklat nan itu ah. Oh, nan itu jadi. Beko Buyuang pangke ko, Mak. Yo, pai lah pangke ko. Pai lah Buyuang pangke dulu. Buyuang kakok lah dulu. Beko kalau ndak Buyuang kakok, beko muncuang-muncuang lah mak Buyuang kan. Oh, payah manjek ko. Oh, bagalanggu kiro mah. Bagalanggu kiro. Apo cerita? Apo cerita? Apo lah tu? Pakiak lo. Jan, yo. Bagalanggu, Mak. Ang panjek batang coklat tu. Tu iyo Buyuang panjek, baa caro mangkek ndak Mak tu? Ang panjek tantulah iyo, ndak ado batang coklat tu yang dipanjek dek urang. Lah jaleh garanggo sabanyak ado teh tu nampak dah. Ha? Ang panjek. Eh, digigiak katiak Buyuang. Ah. Ko ado guntiang pangolan, ha? Ha? Ndak ambiak ko tadi dulu, ang panjek, tantulah iyo. Ha? Guntiang ko guno untuak guntiang nan jauah kateh tu, tu. Karanggo ko tampek-tampek nan tasalek digigiak dek. Eh. Pakai ko kuah. Yo, Mak ndak manyabuik dari tadi, Amak agiah lah dari tadi. Ko Amak suruah maambiak model itu ajo, ko pakai guntiang ketek ko ajo Buyuang maponyo. Apo guno dipanjek dek paja ko? Heran nak mancaliak dinyo. Ko ambiak ka siko sorang ah. Ndak disabuik ka Buyuang dari tadi tu, ndak tahu Buyuang. Heran nak mancaliak dinyo. Anak tambah kanggadang, ndak tambah cadiak doh, tambah ngango ka lai. Iyo bana Mak Buyuang ko nyo. Sudahlah bantuak buruak, muncuang kasa lo tu. Malawan juo ang, ha? Dicancang-cancang, beko den masuak paruik den baliak, beko den ulang proses ang, baru tahu ang. Ndak, Mak, ndak, Mak, maaf, Mak. Lah, Amak pai ka kade sabanta dulu, pai bali samba. Ha, ang salasaian karajo ang dulu yo. Iyo, jadi Buyuang salasaian. Heran ni caliak anak-anak kini ko teh. Ha? Tak buliah talapuak kecek awak, dinyo lah manjawek ajo tadi lah. Si Ijah tu kiro mah. Woi, Jah. Bo. Kama kau? Ko ka pai ka kadai si Haris, den pai bali samba. Ha? Latihan baris-baris? Ka sato pagerek bendera pulo ko katiko tanggal 17 Agustus bisuak ko, dek lah latihan baris-baris sajo kau. Inde, Nun. Kan pai ka kadai si Haris teh, Nun. Pai bali samba, ndak latihan baris-baris den doh. Ha? Sana kan sato jadi paskibraka dek kau. Ha? Ha? Kan pai mambali samba den ka kadai si Haris, Nun. Bali samba. Oh, pai mambali samba ka kadai si Haris kau. Ha? Nyo sangko kok latihan baris-baris untuak paskibraka kau tu. Alah dulu. Ha? Lamonyo kau ngecek beko. Ha? Lah jaleh talingo kau jauah. Ha? Den pai dulu lah. Aneh-aneh ajo si Jah ko kan. Ha? Tanggal 17 Agus lamo lai. Ha, nyo lah mulai latihan baris-baris dulu tu.